sore kembali channel saya. Kemudian hari ini kami akan melakukan aktivitas memancing. Sekarang pukul 2 sore. Ini salah satu kabupaten Pulau Mentawai, pantai laut Mentawai ya guys ya. Bing 01. Mudah-mudahan hari ini ada yang nampak ya guys ya. Saya tidak sendiri di Pulau Mentawai di tengah-tengah pemandangan sama Kapten Aris, bawahnya Toping Desa Topidan Kabupaten Pulau Mentawai. Strike guys. Oke. Babon guys, babon. Saingan. Oh, hati-hati. Wow, mulai nampak dia guys. Wow. Ini harus masih sarung tangan tuh. Angkat, angkat. Oh. Angkat dulu guys. Iya. Mantap. Ajar guys. Hai guys. Dapat giliran guys. Wow. Mantap. Iya. Mancing Mentawai ya guys ya. Rilis. Oh, pada rilis. Rilis. Ayo. Tunggu ya. Di tengah jenggot. Geser dikit guys. Mentawai. Kapten naik ya. Naik. Oke.
guys. Mentawai masih banyak ya guys ikan-ikannya. Wow, coba. Wah. Kita kejar targetnya guys ya. Oke. Oh, wush, hati-hati. Oh, jumbo di bawah nak. Jadi